АлхьамдулиллахӀ. Оцу АллахӀ Далла бу хастам. Сумма алхьамдулиллахӀ. Юха а бу оцу АллахӀ Далла хастам. الحمد لله الذي هدانا لهذا. Хастам бу вай АллахӀ Далла, вай окху дин тӀе нисдар. وما كنا لنهتدي, вай нисдала хир дацара шуна, لولا أن هدانا الله, цу АллахӀ Дала вай нис ца динехь. وأشهد أن لا إله إلا الله, ас тешалла до кхин Дела ца хиларца АллахӀ воцург. وحده, ша цхьаъ волуш, لا شريك له, шеца накъост воцуш. وأشهد, юха ас тешалла до, أن محمدا, бакъволу Мухьаммад, عبده, Делан лай хиларца, ورسوله, цуьнан элча хиларца, أرسله, Дала и ваийтина, بالهدى, нийсо яхьаш, ودين الحق, бакъдин дахьаш, ليظهره, и дин гучудаккхархьама. ولو كره الكافرون, керста нахана и ца дезахь. عباد الله, ай Делан лайш, أوصيكم, ас шуьга весет до, وإياي أولا, сайга хьалхара деш, بتقوى الله تعالى, Делах кхерарца, فاتقوه, цунах кхералаш, وأطيعوه, цунна мутӀахь хилалаш. إن الله, бакъдолуш и Дела ма ву, مع الذين اتقوا, шех кхерчаьрца, والذين هم محسنون, ша магийна йолу дика Ӏамал ешчаьрца а ву шуна и Дела. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Делера салават хила вай Делан элчанна а, цуьнан цӀийнан ахӀлунна а, цуьнан асхьабийн тобанна а, цунна тӀаьхьа мел ваьзначунна а, къематде кхаччалц. يقول الله تبارك وتعالى, сийдолчу лекхачу Дала боху шен Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Дала боху шен сийдолчу Къуръан чохь: баккъалла а, ламаз дара шуна боху бусурба нахана хан тоьхна тӀедиллина фарз. ХӀора хенахь шен-шен ламаз, делкъа ламазин делкъа хан, Ӏуьйра ламазин Ӏуьйра хан, хӀора ламазин белгалдаьккхина хан ю шуна, Дала тӀедиллина фарз ду шуна, боху Дала вайга сийдолчу Къуръан чохь. Тахана вай дуьйцур ду ламазех лаьцна. ХӀунда дуьйцур ду? Дийца хала далехь, новкъа далехь, вайна юккъехь дукха нах бу ламаз гуттаре а ца деш. Вайна юккъехь дукха нах бу ламаз дай хеташ. Вайна юккъехь дукха нах бу ламаз шен-шен хенахь ца деш. Вай тахана ламаз дуьйцур ду. Ламаз дешчун ламаз дешчахьана шовкъ хилийта. Ламаз дешчун ламаз дешчахьана марзо хилийта. Ламаз дешчо ламаз ша дилча шен хила йолу ял хаийта дуьйцур ду вай. Вай дуьйцур ду тахана ламаз. ХӀораммо шен чохь ваша валахь, хӀораммо шен чохь лулахо валахь, цуьнгара къамел дӀакхачадайта, окху чохь яра къамел ца сацадайта, вай-м Дала мукъалахь ша дерш ламаз деш ду. Делахь арахь дукха нах ма бу вай ламаз ца деш. Уггаре хьалхара дерг, ламаз бохучун маьӀна хӀун ду? Ламаз бохучу дешнийн кхоъ маьӀна ду. Уггар хьалхара долу маьӀна сила боху маьӀна ду цуьн, хӀоттар бохург ду. ШолгӀа маьӀна доӀа боху маьӀна ду цуьн, кхоалгӀа маьӀна къинхетам боху маьӀна ду. ХӀора шен меттехь дара хьажарх терра, и маьӀна долу оцу дешин. Делан салам хийла Делан элчано боху шен хьадисехь: بني الإسلام على خمس. Вайна массарна а хууш хьадис ду и, массарна а дагахь хууш хьадис ду и. Делан салам хийла Делан элчано боху: динул исламин бух пхиъ бу хьуна боху. Уггаре хьалхара дерг شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Уггаре хьалхара дерг Дела цхьаъ веш, Мухьаммад пайхамар бакъ веш шахӀадат дар. وإقام الصلاة, шолгӀа дерг ламаз дар. وإيتاء الزكاة, кхоалгӀа дерг закат далар. وصوم رمضان, мархий бутт кхабар, وحج البيت من استطاع إليه سبيلا, хьаьжин цӀа вахар ницкъ кхаьччун. И пхи бух бу динул исламин. Вайна моьтту динул исламин пхи бух бу аьлча, ма мотталаш, ахьа мел дукха Дела хьехавахь, ахьа мел дукха сагӀанаш лойяхь, хьан бух ледара хуьлий, кхин мел йолу Ӏамал ледара хир ю хьан. И бохург хӀун ду, дуьнен чохь шена хӀусам еш ца го, ма-хуьллу бух чӀогӀа бо, хӀунда аьлча и хӀусам чӀогӀа хилийта. Цунах терра, Далла Ӏамал еш вуй хьо, дика Ӏамал еш вуй, ма-хуьллу бух чӀагӀбелахь, шен хенахь ламаз делахь, ламаз дита ма диталахь, закат дӀалолахь, мархий бутт кхабалахь, бух чӀогӀа хилий хьан. кхин мел йолу Ӏамал чӀогӀа хир ю хьан. Бух ледара хуьлий хьан, кхин мел йолу Ӏамал ледара хир ю хьан. Делан салам хуьлда Делан элчано боху: «الصلاة عماد الدين», ламаз динул исламан богӀа бу хьуна боху. «ومن أقامها», и ламаз дӀахӀоттийнарг, «فقد أقام الدين», дин дӀахӀоттийнарг ву хьуна. Оха меттехь тидам белаш, чӀогӀа кхераме хӀума ду шуна тӀаьхьадогӀуш дерг, Делан салам хуьлда Делан элчано аьлларг: «ومن هدمها فقد هدم الدين». И ламаз дитинарг, и ламаз дохийнарг, дин дохийнарг ву шуна боху. Вайн массарна а ма го, дитти богӀа бу-кх дӀабуьйцуш. Оцу дитти богӀа тӀехь долу-кх гӀа а, цунах терра оха дина богӀа бу хьуна ламаз. Цу тӀехь тӀедолуш дерг цу тӀедолуш ду хьуна. И богӀа бацахь, гӀа дер дац хьуна. Цунах терра ламаз дин богӀа бу хьуна. Делан салам хуьлда Делан элчано боху: «رأس الأمر», массо а хӀуман корта, «الإسلام», динул ислам ду хьуна боху. «وعماده», цуй богӀа, «الصلاة», ламаз ду хьуна боху. Тоьар дацара вайн оццул хӀума хиъча ламаз дан шен-шен хенахь? Делан салам хуьлда Делан элчано аьлла шен асхьабашка: «ХӀай шен асхьабаш, أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم». ХӀун аьлла хета шуна, шу хӀоранна уьйр тӀехула дӀадоьдуш татола хилча? ХӀора дийнахь оцу татол чохь шу пхуьуза лийчуш хилча, дегӀа тӀехь мода юьсур ярий шу аьлла? Делан салам хуьлда Делан элчано аьлла, цу терра ламаз ду шуна, дийнахь пхи ламаз деш волу стаге. Кийрахь боьхалла хир яц хьуна, къинош хир дац хьуна. Оцу пхин ламазо къинош дӀадоху хьуна, кегий ду къинош. Даккхийдерш дац шуна, кегий къинош ду шуна. Ламаз шен хенахь дар бохург хӀун ду? Ламаз хин хиллачул тӀаьхьа, хьалхара ах сахьтехь и ламаз дар ду хьуна. Ю оцу хьалхара хан, цу хенахь диниг ду хьуна деза дерг, цул тӀаьхьа диниг ду хьуна дай дерг. Делан салам хуьлда Делан элчано аьлла-кх: «مفتاح الجنة», ялсамане догӀа ду хьуна, «الصلاة», ламаз. Ялсамане хьаеллуш вуй хьо, ламаз делахь, ялсамане хьайоллур ю ахь. Юха боху Делан салам хуьлда Делан элчано, шен леш волу замангахь, шен валале хьалха Делан салам хуьлда Делан элчано шен бала токхушчу хенахь, вайн массарна а весет дина цо шен умматин, хьуна а дина, суна а дина, вайн хьалха баьхкинчарна а дина, вайн тӀаьхьа богӀучарна а дина цо и весет. Оцу весетахь вайна массарна а ма хаьа, Делан салам хуьлда юх-юха олуш шозза аьлла а: «الصلاة، الصلاة», ламаз, ламаз, аьлла-кх цо вайга. Ламаз ма диталаш, ламазе тидам белаш. Хууш хилла Делан салам хуьлда Делан элчанна, цхьа зама йогӀур ю, ламазаш дӀатуьйсур ду. Ламаз деш вуй хьо аьлча, вара со, дитина ас. ХӀумма а шек дӀа а ца волу стаг олуш. Доккха хӀума дац и. Яра вай хан тӀекхочур ю хууш, Делан салам хуьлда Делан элчано аьлла вайга: «الصلاة، الصلاة». Делан салам хуьлда Делан элчан са ийзуш замангахь, цуьнан меттахь хилла долу дош ду боху-кх и: «الصلاة، الصلاة». Дас шен ваӀийна весет ма до шен валале. Цу кеппара Делан салам хуьлда Делан элчано вайга дина весет ду шуна, вай бусурба нах делахь, и весет хьаэца деза вай. Делан салам хуьлда Делан элча, хьо дагавеача, со дагавеача, воьлхуш хилла и. Ухьуде шен валале хьалха Ухьуде вахча, Ухьуд асхьабийн каш тӀе хӀоьттича, Делан салам хуьлда Делан элча чӀогӀа вилхира боху. Пайхамаран асхьабаша элира боху: «Я РасулаллахӀ, стенна воьлху хьо?» аьлла. Делан элчано элира боху: «Шен вежарийн ган шовкъе волуш воьлху ша», аьлла. Делан элчан асхьабаша элира боху: «Ша дац хьан вежарий», аьлла. Делан элчано хӀун аьлла хаьий шуна цаьрга? «ХӀан-хӀа, дац, шу дац шен асхьабаш», аьлла цо. «Шу дац шен вежарий», аьлла цо цаьрга. Шен вежарий бу, цхьана замангахь богӀур нах бу, шен хазаргахь, вийцаргахь иман диллина болу нах бу уьш. Царна сатуьйсуш воьлхуш ву, хьан дуьхьа вилхина а Делан салам хуьлда Делан элча. Хьуна сатуьйсуш вилхина, шен са долуш замангахь Деле кхойкхуш хилла Делан салам хуьлда Делан элчано: «Я АллахӀ, везан Дела, ثقل علي وخفف على أمتي», шена хала делахь яра валар, шен умматан дай делахь. Оццул хьуна сагатдина, оццул хьуна ойла йина волу цу пайхамаро хьайна дина долу весет кхочушдийр дацара ахь. Хьайн вежариг дӀакхачор дацара ахь къамел. Хьайн ма-хуьллу хьайн карахь верг нисван хьожур вацара хьо. Делан салам хуьлда Делан элча цхьана дийнахь минбар тӀе а ваьлла, Делан салам хуьлда Делан элча шен асхьабашка хьоьжуш, кхоузза дуй биира боху Делан салам хуьлда Делан элчано: «والذي نفسي بيده، والذي نفسي بيده، والذي نفسي بيده». И кхо дуй хезча, Делан салам хуьлда Делан элчан асхьабаш билхира боху. ХӀунда аьлча цул тӀаьхьа догӀуш дерг кхераме хӀума хир ду моьттуш шайга олуш дерг. Вилхира боху. Делан салам хийла Делан элча а вилхира боху. Цул тӀаьхьа Делан салам хийла Делан элчано корта хьала а таӀийна, цу юьхь тӀехь бара боху кхаъ. Делан элчано элира боху: «Муьлхха Делан лай шен хенахь пхи ламаз деш и хиллехь, шен хенахь закат дӀалуш и хиллехь, шен хенахь мархий бутт кхобуш и хиллехь, шен хенахь хьаьжцӀа воьдуш и хиллехь, даккхийш долу къиношах а ларлуш хиллехь, кхана догӀуш къематдийнахь ялсамане чу гӀур ву и маьрша». Кхаъ буй и? Делан дуьхьа бу и боккха кхаъ. Ялсамане чу гӀур ву хьо. Ялсамане чу гӀур ву хьо, ламазаш ахь кхочушдойехь, хьайн бахам балехь закат ахь дӀалойехь, хьайн могушалла елехь мархий бутт ахь кхобахь, хьайн ницкъ кхочехь хьаьжин цӀа воьдахь, даккхийчу боьхамашках хьо ларлойехь, ялсамане чу гӀур ву хьо маьрша. Делан салам хийла Делан элчанга хаьттира боху цуьнан асхьабаша: «Я РасулаллахӀ, уггар Далла гергахь еза йолу Ӏамал, уггар сийлахь йолу Ӏамал йийцахьа тхуна», — аьлла. Делан салам хийла Делан элчано хӀун элира аьлла хета шуна? Делан салам хийла Делан элчано аьлла шуна: «الصلاة على وقتها». Ламаз шен хенахь дина долу ламаз ду шуна аьлла. Уггар еза Ӏамал Далла гергахь ахь еш йолу, хьайн хенахь Дала хьуна тӀедиллина долу пхи ламаз ду-кх. Цул езох, цул дикох Ӏамал яа яц Далла гергахь. ТӀаккха элира боху Делан салам хийла Делан элчан асхьабаша Делан элчанга: «Цул тӀаьхьа муьлха Ӏамал ю, я РасулаллахӀ?» — аьлла. Делан элчано элира боху: «Да-нанна а муьтӀахь хилар ду хьуна», — аьлла. Цул тӀаьхьа элира боху Делан салам хийла Делан элчанга асхьабаша: «Цул тӀаьхьа муьлха Ӏамал ю, я РасулаллахӀ?» — аьлла. Делан элчано элира боху, Делера салам хийла цунна: «الجهاد في سبيل الله», Делан некъахь гӀазот дар. Ойла е тахана, Делан некъахь гӀазот хьайн са дӀадала мел хала ду. Дуй са дӀадала хала? Са дӀадалал дезох ду хьуна тахана пхи ламаз хьайн хенахь дар. Са дӀадалал дезох ду хьуна тахана хьайн ден-ненан муьтӀахь хилар. Делан салам хийла Делан элчанна Жабраил-малик доьссина. Делан элчанга аьлла Жабраил-малико: «Шен дийна волуш да-нана доккха а хилла, цу да-нанна муьтӀахь ца хиллачунна Делан неӀалт хуьлийла», — аьлла. Делан салам хийла Делан элчано «Амин» аьлла шуна. Тахана деза ду хьуна хьайн хенахь ламаз дар. Тахана деза ду хьан ден-ненан а муьтӀахь хилар. Делан салам хийла Делан элчано аьлла: «أول ما يحاسب عليه يوم القيامة العبد الصلاة». Уггар хьалха къематдийнахь Дала хьесап дийр долу Ӏамал муьлха ерг ю? Ламаз ду, аьлла Делан салам хийла Делан элчано. Нагахь санна ламаз тӀехь чекхволу и, кхин мел йолу Ӏамал чекхъер ю хьуна цуьнан. Ламаз тӀехь вуьсу и, кхин мел йолу Ӏамал юьсур ю хьуна. Ойла ехьа, бусалба стаг, ойла ехьа, сан ваша. Тахана сан каш чу хьо а вижур вац, хьан каш чу со а вижур вац. ХӀоранна каш ду кхайкхуш, хӀоранна лахьт ду вай кхайкхуш. Хьан вола ибну Адам чу висче чу бах. Валлахи, цу чохь юрт молла ву аьлла къинхетам хир ма бац шуна. Валлахи, цу чохь хьаким хилла аьлла къинхетам хир ма бац шуна. Валлахи, дуьне чохь декъазло лоьхучун декъазло а хир ма ю цу чохь. Дуьне чохь Делан къинхетам лоьхучун Делан къинхетам хир ма бу цу чохь. Хьайн вуьсур ву хьо цу чохь. Хьан тайпа хир дац хьуна, хьан тукхум хир дац хьуна, хьан ницкъ хир бац хьуна, хьан ондал хир яц хьуна. Хьайн цхьаъ вуьсур ву хьо. Хьуна накъосталла хир дерг хӀун ду хьуна, хьан Ӏамал ю хьуна, хьуна накъосталла хир дерг. Делан къинхетам хьо лоьхуш хилли, Делан къинхетам хир бу хьуна цу чохь хьоьга хьоьжуш. Дакъазвалар лоьхуш хилли хьо, дакъазвалар хир ду хьуна хьан цу чохь. Мункар-Накири шина малики, ирчу шина малики жоп хьайн лур ду ахь. Делан салам хийла Делан элчано бах. Дала амар дина, оха дуьнен тӀе дуьссуш, буьйсанна а дийнахь маликаш ду бах. Оцу маликашийн болх бу бах, Делан лайша еш йолу Ӏамалиг хьажар. Буьйсанна а вайна юккъахь Ӏийна долу маликаш Дала дуьхьал хьаладоьлху бах, дийнахь Ӏийнаш дийнахь хьаладоьлху бах, церан вовшахкхетар хан Ӏуьйра ламаз, малхбуза ламаз хан ю бах. Дала хотту бах: «ХӀей сан маликаш, хӀун деш бара шен лай?» олий. Оцу маликаш ламаз дешчунна хӀун олу хаьий шуна? Хьан цӀе а йоккхий олу боху: «Хьенех диниг, хьенех диниг. Тхо дӀакхаьчча а ламаз деш вара, тхо хьадогӀуш ламаз деш вара». Муьлха ламаз ду хаьий шуна? Ӏуьйра ламаз, малхбуза ламаз ду шуна. Далла гергахь хьайн цӀа яккхийта лууш вуй хьо? Далла гергахь хьайн хьахавайта лууш вуй хьо? Хьайн хеннахь Ӏуьйра ламаз де, малхбуза ламаз де. Цу маликаша, валлахи, Далла гергахь цӀа йоккхур ма ю хьан. Хьенех диниг, хьенех диниг ламаз деш вара хьуна. Хьенех диниг, хьенех диниг ламаз деш вара хьуна аьлла. Делахь вай маликаш хьахдар муха хир ду хӀоранна хаьа. ХӀун деш вара сан лай аьлча, вижина Ӏаш вара. ХӀун деш вара сан лай аьлча, телевизорга хьоьжуш вара. ХӀун деш вара сан лай, ураме дӀа а хӀоьттина, къамелаш деш лаьтташ вара, ламаз деш вацара. Дала лардойла вай цунах. Амин. Делан салам хийла Делан элчано аьлла-кх: «لا يلج النار رجل صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروب الشمس». Делан салам хийла Делан элчано аьлла: жоьжахати цӀа чу гӀур ма вац шен хеннахь Ӏуьйра ламаз деш верг, шен хеннахь малхбуза ламаз деш волу стаг жоьжахати чу гӀур вац шуна аьлла. Дала шен нийсачу некъа тӀехь нисдойла вай. Дала вай яр ламаз марздойла вайн. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا فوز للمستغفرين، أستغفر الله. نحمده, цунна хастам бо вай, ونستعينه, цуьнгара гӀо доьху вай, ونستهديه, цуьнгара нисдар доьху вай, ونستغفره, цуьнгара гечдар доьху вай, ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Оцу АллахӀ Делаца ларло вай, вай дегӀах хьа мел йолуш йолу гӀу Ӏамалах. من يهده الله فلا مضل له, Дала ша нисвинарг а тилво цхьа а вац шуна. ومن يضلل, Дала тилийнарг, فلا هادي له, а нисво цхьа а вац шуна. وأشهد أن لا إله إلا الله, ас тешалла до кхин Дела ца хиларца АллахӀ воцург. وحده, ша цхьаъ волуш, لا شريك له, шеца декъашхо а воцуш. وأشهد, юха ас тешалла до, أن محمدا, баккъалла Мухьаммад, عبده, Делан лай хиларца, ورسوله, цуьнан элча хиларца, أرسله, Дала и ваийтина, بالهدى, нийсо яхьаш, ودين الحق, бакъдин дахьаш, ليظهره, и дин гучудаккхархьама, ولو كره الكافرون, керста нахана и ца дезахь. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Делера салават хила вай Делан элчанна а, цуьнан асхьабашна а, цуьнан дезална а, цунна тӀаьхьа мел ваьзначунна а, къематде кхаччалц. عباد الله, хӀай Делан лайш, أوصيكم, ас шуьга весет до, وإياي أولا, сайга хьалхар деш, بتقوى الله تعالى, Делах кхерарца. فاتقوه, цунах кхералаш, وأطيعوه, цунна мутӀахь хилалаш. إن الله, баккъалла а бакъдолуш и Дела ма ву, مع الذين اتقوا, шех кхерчаьрца, والذين هم محسنون, ша магийна йолу дика Ӏамал ечаьрца а ву шуна и АллахӀ Дела. يقول الله تبارك وتعالى, сийдолчу лекхочу Дала боху шен Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Баккъалла а ламаз ма дара муъмин нахана тӀедиллина, хан тоьхна фарз. Уггаре хьалхара Делан салам хийла Делан элчанна Дала тӀедиллина долу фарз муьлха дерг ду? Ламаз ду. Къематде кхаччалц дӀагӀур долу фарз муьлха дерг ду? Ламаз ду. Къематдийнахь уггар хьалхара Дала Ӏамалаш юкъера жоп хоттур долу, хьесап дийр долу Ӏамал муьлха ю? Ламаз ю. Делан салам хийла Делан элча Исраъ вал МиӀражехь Далла дуьхьал вахча, Делан салам хийла Делан элчанна Дала тӀедиллира боху 50 ламаз. Цигара ялхалгӀа стигалане охьаваьлча, Муса-пайхамаро элира боху: «Я Мухьаммад, хӀай Мухьаммад, Дала хӀун дилли хьуна фарз дина тӀе?» аьлла. Делан салам хийла Делан элчано элира боху: «50 ламаз фарз дина тӀедилли шена», аьлла. Мусас элира боху: «Я Мухьаммад, сихлолахь, Деле юхаволахь, хьан умматиг ларалур дац хьуна, хьан умматиг дӀадаккхалур дац хьуна 50 ламаз», аьлла. Делан салам хийла Делан элча кхозза тӀе вахара боху сийдолчу лекхочу вай Далла доьхуш а ламаз дайдар. ТӀаьххьара а Дала элира боху: «Я Мухьаммад, ша дарехь пхи ламаз ду хьуна, ялехь 50 ламаз ду хьуна», аьлла. Оцу АллахӀ Далла къинхетам бина вай умматин. ХӀун къинхетам бина? 50 ламаз тӀе а ца диллуш, пхи ламаз вайна тӀедилларца. Ойла ел аша, бусурба нах, тахана вайн 50 ламаз тӀедиллина хиллехьара, болх бан хан хир яцара вай, дӀадийша хан хир яцара вай, рицкъ лаха хан хир яцара вай, ша йолу хан дӀагӀур яра вай ламаз дан. Тахана оцу АллахӀ Далла къинхетам бина вай, пхи ламаз бен тӀе ца диллина вайна. Тахана вай къамел хир ду, бусурба нах, ламаз дитушчарна хир долу Ӏазабех лаьцна, ламаз дитушчарна хир долу таӀзарех лаьцна, ламаз бехказло йоцуш, тӀетуьйсуш хилла болу нахана хир йолу декъазаллех лаьцна. Я тахана вай дийр долу къамел, хӀай бусулба нах, шайн ма-хуьллу шайна хууш ламаз ца деш саг валахь, шайна хууш ламаз тӀаьхьа тоьттуш саг валахь, йиша ялахь, ваша валахь, нана ялахь, да валахь, гергара стаг валахь, цунна тӀе къамел дӀакхачадойла аша, хӀунда аьлча ламаз дуьтуш волу стаге болх чӀогӀа кхераме болх бу. Оцу АллахӀ Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. Оцу АллахӀ Дала боху: وإن جهنم, баккъал жоьжахати, юкъ, لموعدهم أجمعين, царна массарна а ваӀда а йина уьш гуллур болу меттиг. Муьлш гуллур болу меттиг ю жоьжахати? Иблис, иблиси тоба гуллур йолу меттиг ю и. Дала ваӀда а йина царна билгалъяьккхина меттиг ю и. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. Иблиси тоба мила ю? Дала хьарам диниг хьанал деш, Дала хьанал диниг хьарам деш, Дала тӀедиллина долу фарзаш кхочуш ца деш берш бу иблиси тоба. Оцул тӀаьхьа боху Дала: لها سبعة أبواب, оцу жоьжахати ворхӀ неӀ ю хьуна боху. ХӀора неӀарах ша-ша билгалъяьккхина тоба чугӀур ю хьуна ша йина йолу Ӏамале хьаьжжина. Оцу ворхӀ неӀан юкъера, цу жоьжахати, ворхӀ жоьжахати юкъера цхьа жоьжахати ю, Сакъар бохуш цӀе йолуш. Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أدراك ما سقر. Я Мухьаммад, хьуна а ца хаьа хьуна, Сакъар бохуш жоьжахати хӀун жоьжахати ю. لا تبقي ولا تذر. Шен чу кхаьчна долу хӀума, чени, кӀургой, ягой дӀайоккху цо. Цхьа хӀума ца дуьтуш дӀайоккхуш жоьжахати ю и. Делан салам хуьлда, Делан элчано йийцина и жоьжахати. Муха жоьжахати ю аьлча, 500 шо стаг герга гӀуртича гуш жоьжахати хир ю и боху. Оцу жоьжахатин тӀехӀоттийна 19 малик ду боху. ХӀора маликийн ницкъ мел бу хьуна аьлча, шина белшан юкъахь йолу меттиг цхьана шарахь некъ балла шуьйра белш йолуш малик ду боху хӀора малик. Цхьана малико куьг хьаькхна чу кхуссуш адам, цхьа Ӏовса куьг хьаькхна чу кхуссуш адам, 70 000 адам чу кхуссур ду боху цу чу. Оцу АллахӀ Дала боху юха шен сий долчу Къуръан чохь, оцу тӀехӀиттина долу маликаш эр ду боху. Оцу жоьжахати чу ялийна тобига эр ду боху оцу маликаша: «ما سلككم في سقر؟» Стенна даьхкина шу кхуза аьлла. Жоп лур ду боху цига даьхкина долу адамо: «وما كنا من المصلين. وما نكن من المصلين», эр ду боху цу наха. Тхо дацара ламаз деш аьлла, эр ду боху. Ламаз ца дешчарна билгалъяьккхина жоьжахати ю боху и Дала. Ай, бусалба вежарий, сихдала дезара вай. Ламаз ца деш ваша валахь, ламаз ца деш йиша елахь, ламаз ца деш лулахо валахь, цуьнгара къамел дӀакхачаде, хаза меттица, кӀеда меттица, Делан дуьхьа дӀакхачадар яра къамел. ХӀунда аьлча уьш ларбалийта, вай ша дерш о динул ислам тӀехь нисдалийта. Тахана 1400 шо дӀадаьлла динул ислам оха дуьнен чохь долуш. Тахана эхь ма ду вайн, минбарш дӀа а хӀоьттина, ламаз дуьйцуш ду вай. Ламаз динул ислам корта ма бу. Э дийца дезаш ма дацара вай кхузахь. Делахь вай декъаза довлар бахьана долуш, вай гена довлар бахьана долуш дуьйцу вай э тахана. Делан салам хуьлда, Делан элчано боху шен хьадисехь: «بين الرجل وبين الكفر ترك الصلاة». Бусалба стагана юкъахь, керста Ӏамал цо ярна юкъахь ду хьуна ламаз дитар. Ламаз дуьтуш волу стаг керста наха еш йолу Ӏамал еш ву хьуна боху. Юха боху Делан салам хуьлда, Делан элчано: «العهد الذي بيننا وبينهم», керста наханий вайна юкъахь йолу ваӀда ю хьуна боху, «الصلاة», ламаз. Э ю хьуна э чӀагӀо, ламаз. «ومن تركها», э ламаз дитинарг, «فقد كفر», боху, керстал даьлла цуьнга. Керста наха еш йолу Ӏамал еш ву. Керста ву эр дац вай, делахь керста наха еш йолу Ӏамал еш ву э. Делан салам хуьлда, Делан элчано боху шен хьадисехь. Дикка ойла елаш оцу хьадисана. «لا إيمان لمن لا أمانة له». Ийман дац хьуна боху, шегахь тешам боцучуьнгахь. ولا صلاة, ламаз дац хьуна, لمن لا طهور له, шегахь цӀано йоцчунна. ولا دين, дин дац хьуна шегахь, لمن لا صلاة له, ламаз доцучунгахь. Дин доцуш стаг ву хьуна, бах Делан салам хуьлда Делан элчано. Цул тӀаьхьа бах Делан салам хуьлда Делан элчано: ламаз меттиг ю хьуна динехь, дегӀехь корта йолу меттиг санна, корта боцуш дегӀ муха хир дара? Цу кеппара ламаз доцуш дин, корта боцуш адам санна ду хьуна, бах. Цул кхераме хӀун ду хьуна аьлча, Делан салам хуьлда Делан элчано бах, ламаз ца деш волу стаг Товратехь, Инжилехь неӀалт кхайкхина ву, бах. НеӀалт кхайкхина бохург хӀун ду? Делан къинхетамех генаваьлла ву, бах. Цул совнах цо тӀедоьхна долу бедарро неӀалт кхайкхадо, бах, цунна, ахь тӀейоху йолу кочо, ахь тӀейоху йолу хечо, ахь тӀейоху йолу бедаро неӀалт кхайкхор ду хьуна, ахь ламаз дитахь. Оцу бедаро олу, бах, Делан неӀалт хуьлийла хьуна, олу, бах. Дала хьуна тӀе белгалъяьккхина хьан рицкъ ша дацалехь, хьоьх йодур ма яра ша, олу, бах, бедаро. Цул совнаха цо дууш долу дааро олу, бах, Делан неӀалт хуьлийла хьуна. Делан рицкъех рицкъ дууш ву хьо, Дала тӀедиллина ферз бен кхочуш ца деш. Цул совнах кхана догӀуш къематдийнахь ламаз ца деш волу стаг ФирӀавница, Къаруница гӀаттор ву, боху, маьхьшарехь. ХӀунда гӀаттор ву? Дуьнен чохь куралла еш ву. Дала шен корта Далла сужуд дина охьабоуьйтуш вац. Цул совнах кхераме дерг хӀун ду хьуна аьлча, кхана догӀуш къематдийнахь, Делан салам хуьлда, Делан элчан шафаӀатех ваьлла хир ву, бах. Делан салам хуьлда, оцу Делан элчан шафаӀат вай сатуьйсуш долу шафаӀат хир дац цунна, бах. Дала лардойла вай. Дала шен везар вай дегнаш чу лойла. Ламаз вайна марздалийтуш, хаза деш вайна. Амин. ХӀинца вай дуьйцур ду, Делан салам хуьлда Делан элчано дийцинарг. Ламаз, ши ламаз тӀетӀаозуш волу стагана хир долу Ӏазап, цунна хир долу таӀзар дуьйцуш. Делан салам хуьлда Делан элчано бах: «لا تتركن الصلاة متعمدا». Бехказло йоцуш ламаз ма дитуьйла аша. «ومن تركها متعمدا», бехказло йоцуш ламаз дитинарг, «برئت منه ذمة الله», Делан зимматех цӀанвелла, бах. Делан зимматех цӀанвелла бохург хӀун ду хьуна аьлча, Делан Ӏуналла хир дац цунна тӀехь, бах. Аьтто хир бац хьуна цунна, къинхетам хир бац хьуна, Дала цхьанне кепара ларвийр вац хьуна бохург ду. ШайтӀан карагӀур ву, бах. Юха бах Делан салам хуьлда Делан элчано: «من جمع بين الصلاتين بغير عذر». Бехказло йоцуш ши ламаз тӀетӀаоьзна. Ши ламаз тӀетӀаоьзна бохург хӀун ду? Делкъа ламаз хенна тӀаьхьа а оьзна, малхбуза ламаз хан герга доцчахьана цо и дича, бах. «فقد أتى بابا من أبواب الكبائر», даккхий къиношех неӀ хьайиллина цо, бах. Цул тӀаьхьа цуьнан хир йолу Ӏамал даккхий къинош ду хьуна, бах. Дала марздойла вайна ламаз. Делан салам хуьлда Делан элчанга хаьттира, бах, Ӏуьйра ламаз ца деш вижина Ӏаш волу стагех лаьцна. Делан салам хуьлда Делан элчано элира, бах: «ذاك رجل بال الشيطان في أذنه». Стаг ву хьуна, элира, бах, Делан элчано, шен лерга чу шайтӀано хьатӀа тоьхна. Ма бехалла ю. Тахана лууш ваций хьо и болх хилийта, хьалагӀатта Ӏуьйра ламазе. Валлахи, тахана вайна ма хаьа, хӀора ламазен вайна ахча луш хилча, цхьа 10 туьма луш хилча, дас воӀана Ӏам ца деш дуьтур ма дацара и ламаз. Дас воӀига дайта ца дайтуш дуьтур ма дацара и ламаз. Тахана хӀун ю а ца хууш, капекаш тӀехула кехаташ кечдан уьду вай. Хьаэца гӀерташ уьду вай. Дуьнен рицкъанаш гулдеш уьду вай. Тахана оццул йолуш йолу ял хӀунда юьтуш ю вай? Тахана яра дуьне бӀаьрг тоьхча дӀадер ма ду вай, яра дӀадер дацалехьама, яра дуьне лохур дара вай. Вай муъмин ду бах вай, ахиратах теша бах вай, къематдийнах теша бах вай, ялсаманех теша бах вай, жоьжахатех теша бах вай. Тешаш хилча, Дала тӀедиллина долу уггар коьрте долу фарз кхочушдан ца деза вай. Валлахи, Ӏуьйра ламазе хьалагӀеттича, хьайна цхьа 10 туьма ахча дуй хиъча, вайх цхьаммо а дуьтур ма дацара. Делан салам хуьлда Делан элча, Исраъ вал МиӀраж долчу дийнахь, Жабраил маликаца стигланаш тӀехула волавелла воьдучхьанахь, Делан салам хуьлда Делан элчан, шен умматех цхьа нах гира бах, кортеш лаьтта охьа а дихкина, даккхий тӀулгаш кортеш тӀе а детташ, Корта деш Ӏохьуш дара бах церан. Делан салам хилла Делан элчане элира бах: «Я Жабраил, муьлш бу уьш, хӀун дина техьа цара?» аьлла. Жабраил малайко элира бах: «Я Расулуллах, хьан умматера нах бу уьш, ламаз ца деш хилларш. Тахана хьан корта бохош хилча, дитур дарий цхьаммо а ламаз? Дитур дацара. Вайна хилларг хӀун ду хьуна аьлча, вай теша ма-деззара оцу къамелах тешаш дац вай». Делан салам хилла Делан элчано бах: малхбуза ламаз дитина волу стага цу хьалха мел йина йолу Ӏамал яйина цо бах. Ойла е ахь, 40 шаре хьайн хьала а ваьлча, хьайн малхбуза ламаз дитича, хьайн мел йина йолу Ӏамал яйина ахь бах. Юха бах Делан салам хилла Делан элчано: «من حافظ على هذه الصلوات الخمس», оцу пхи ламаз лардина волу стаг, «كانت له», цунна хир ду хьуна бах, «نورا», нур хир ду хьуна цунна бах, «وبرهانا», тешал хир ду хьуна цунна бах, «ونجاة», жоьжахатин цӀарах хьалхавалар а хир ду хьуна цунна бах. «ومن لم يحافظ عليهن», яра пхи ламаз лар ца деш волу стаг, «لم تكن له», цунна хир дац хьуна нур а, тоьшал а, жоьжахатин цӀарах кӀелхьарвалар а. «وحشر يوم القيامة», къематдийнахь гӀоттур ву хьуна бах, «مع فرعون وهامان وأبي بن خلف». ФирӀавница а, ХӀаманица а, Убай бин Халаф бохуш Делан мостагӀа царна гӀоттур ву хьуна бах, кхана долуш къематдийнахь. Нур хир дац бах хьуна, тешал хир дац хьуна бах, жоьжахати кӀелхьарвалар хир дац хьуна бах. Дела реза хуьлда Ибн Ӏаббас. Шен хан-зама тӀекхаьчча, бӀаьрса лагӀделира бах Ибн Ӏаббасе, бӀаьрса дайра бах цуьнан. БӀаьрса дайна лоруш баьхкина, лоруш элира бах Ибн Ӏаббасе: «Эй, Ибн Ӏаббас, оха дарба дийр дара хьуна, бӀаьрса юхадогӀур дара хьан. Оха бохург ахь дойахь. Делахь и дарба деш замангахь ламаз дита дезар ду ахь», элира бах. Ибн Ӏаббаса элира бах: «Ца оьшу шена и бӀаьрса». Тахана ойла еш, бӀаьрсана ца хаьа суна. Дуьне долуш долу, сом бахьана долуш, болх бахьана долуш, шайн хенахь ламазаш ца деш, ламазаш дуьту вай. БӀаьрса ца оьшу шена, аьлла Ибн Ӏаббаса. Ца оьшу шена и бӀаьрса. ХӀунда аьлча Делан салам хуьлда Делан элчано олуш хезира шена: дуьне чохь ламаз дина волу стаг кхана догӀуш къематдийнахь гӀоттур ву, Дела оьгӀазвахана шена аьлла. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين. Дала и ламаз дан а, и ламаз лело а ийман лойла вайна. И ламаз марздеш ша везар а лойла вайна. Аллахь Далла бу хастам. نحمده, цунна хастам бо вай. ونستعينه, цуьнгара гӀо а доьху вай. ونستهديه, цуьнгара нисдар доьху вай. ونستغفره, цуьнгара гечдар доьху вай. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Цу Аллахь Делега лардар доьху вай, вай дегӀах хьан мел йолуш йолу вон Ӏамалах. من يهده الله, Дала ша нисвинарг, فلا مضل له, тилало цхьа а вац хьуна. ومن يضلل, ша тилвелла хилларг, فلا هادي له, нисо цхьа а вац хьуна. وأشهد أن لا إله إلا الله, ас тешалла до, кхин Дела ца хиларца Аллахь воцург, وحده, ша цхьаъ волуш, لا شريك له, шен декъашхо а воцуш, وأشهد, юха ас тешалла до, أن محمدا, бакъволу Мухьаммад, عبده, Делан лай хиларца, ورسوله, цуьнан элча хиларца, أرسله, Дала и ваийтина, بالهدى, нийсо яхьаш, ودين الحق, бакъдин дахьаш, ليظهره, и дин гучудаккхархьама. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Делера салават хила вай Делан элчанна а, цуьнан доьзална а, цуьнан асхьабийн тобанна а, цунна тӀаьхьа мел ваьллачунна а къематде кхаччалц. عباد الله, хӀай Делан лайш, أوصيكم, ас шуьга весет до, وإياي أولا, сайга хьалхара а деш, بتقوى الله تعالى, Делах кхерарца, فاتقوه, цунах кхералаш, وأطيعوه, цунна мутӀахь хилалаш. إن الله, бакъдолуш и Дела ма ву, مع الذين اتقوا, шех кхерчаьрца, والذين هم محسنون, ша магийна йолу дика Ӏамал ешчаьрца а ма ву и Дела. يقول الله تبارك وتعالى, сийдолчу лекхочу Дала ма боху шен Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Баккъалла а ламаз ма дара муъмин нахана хан тоьхна тӀедиллина фарз. Юха боху Дала шен сийдолчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Дала боху, ирсе хили-кх муъмин нах. الذين, уьш бу хьуна, في صلاتهم خاشعون, шайн ламазашкахь Делах кхоьруш, цуьнан возаллина цунна муьтӀахь берш, цу Далла тӀе ойла йоьдуш берш. Ирсе ву хьо, боху Дала, хӀай бусулба стаг, хьайн ламазе хӀоьттича, хьо оцу Делах кхоьруш валахь, хьайн ламазе хӀоьттича, цу АллахӀ Далла тӀе ойла йоьдуш валахь, ирсе ву хьо, боху оцу Дала. Вай тахана къамел хир ду, хӀай вежарий, вай тахана къамел хир ду цу Делах кхерарах лаьцна, оцу ламазе хӀоьттича Далла тӀе ойла яхарах лаьцна, цу ламазе хӀоьттича цу возаллина, цу лекха волу Дала муьтӀахь хиларах лаьцна къамел хир ду вай. Оцу къамелан чӀогӀа тидам бан беза вай, хӀунда аьлча вайна массарна а оьшуш къамел ду и. Ӏелам нах боху, Далла тӀе ойла йоьдуш йоцуш дина долу ламаз чохь са доцуш долу дегӀ санна ду боху. Далла тӀе ойла яхар ламазгахь, Делах кхерар ламазгахь, оцу АллахӀ Далла муьтӀахь хилар ламазгахь, оцу ламаз са ду и боху. Цул совнаха боху Дала шен сий долчу Къуръан чохь, ламаз деш волу стаг, оцу Далла тӀе ойла цо йоьдуш яцалехь, и Делах кхоьруш вацалехь, оцу АллахӀ Далла и муьтӀахь вацалехь, инзаре хала хир ду боху цунна и ламаз дан. Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة إنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь: хӀай бусулба нах, хӀай нах, аша гӀо лахалаш оха дуьнен чохь долу баланаш, оха дуьнен чохь йолу гӀайгӀанаш гӀо лахалаш собаргахь, ламазгахь. إنها, бакъволу и ламаз, لكبيرة, хала а ма ду, деза а ма ду, беза мохь ма бу, إلا على الخاشعين, Делах ца кхоьрушчарна. Делах кхоьрушчун, Дела везашчун, и Дела везашчун атта а ду хьуна и, мерза а ду хьуна и, чаме а ду хьуна. И Делах хьо кхоьруш вацалехь, цу ламазе дӀахӀоьттича, цу АллахӀ Далла тӀе хьан ойла йоьдуш яцалехь, инзаре хала а ду-кх хьуна и, инзаре деза а ду-кх хьуна и. ХӀунда? ХӀунда цу ламазе хьуна чам ца кхета дела. Массаьрга а хаттар дийр дара вай, ламаз бохург хӀун ду? Ламаз бохучун санна атта маьӀна дан а дац цуьнан. Ламаз бохург ду хьуна цу АллахӀ Далла дуьхьал хьо оттар. Хьо кхоьллина волу и АллахӀ Дела, хьо кхиъна волу и АллахӀ Дела, хьуна рицкъ латтош волу и АллахӀ Далла дуьхьал хьо хӀоттар. И бохург ду хьуна ахь «Аллаху акбар» аьлла куьйгаш хьаладахийтича, хьуний цу Даллий юкъахь пардо дӀадаккхар ду хьуна. И АллахӀ Дела хьоьга хьажар ду хьуна. И ламаз бохург ду хьуна цхьаъ бен боцу некъ и хилар, и Дела вовзар. Хьо ламаз деш вацалехь, хьуна Дела вевзар вац хьуна. Ламаз бохург ду хьуна, ламаз бохург ду хьуна хьо дуьне чу кхоллар къайле ю хьуна. Дала кхоьллина хьо дуьне чу и ламаз бахьана долуш. Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Дала боху, ша ма ца кхоьллина жин, адам шена лола дан бен, шена Ӏибадат дан бен, шена муьтӀахь хилал бен ца кхоьллина ша боху. Хьо ца кхоьллина Дала дуьне рицкъ гулдан. Хьо ца кхоьллина Дала хьаькам хила. Хьо ца кхоьллина Дала зударий бахко. Хьо ца кхоьллина Дала тӀаьхье кхиэ. Хьо кхоьллина хьуна Дала шена Ӏибадат дан. И бохург хӀун ду? Рицкъ гулде, болх а дӀахӀотта, болх бе, деша, зуда ялае, тӀаьхье кхиэ. Делахь, Дала хьайна тӀедиллинарг уггар коьртехь дерг диц ма де. Хьайн балхахь хилча, ламаз хан тӀекхаьчча, хьайн болх бита а битий, ламаз хьалха даккха. Чохь хьайн гӀуллакхе хьожуш хилча, хьайн гӀуллакх дита а дитий, ламаз де. Хьарам хьайга хьакховдийча, хьарам дерг дӀа а теттий, хьанал тӀехь вала. Дала хьо кхоьллина хьуна шен Ӏибадат дан. Хьо ца кхоьллина хьуна цу АллахӀ Дала хӀара дуьне гулдан. Шена Ӏибадат дан кхоьллина хьуна цу АллахӀ Дала хьо. Вай массара а къахьега деза цу АллахӀ Далла тӀе ойла яхийта цу ламазгахь. Хьуна хаалахь, и АллахӀ Дела хьуна везаш вацалехь, цу ламазе хьо хӀоьттича Делах кхоьрур вац хьуна хьо. Цу ламазе хӀоьттича АллахӀ Далла тӀе ойла гӀур яц хьуна хьан. Цу АллахӀ Дала хьуна муьтӀахь хир вац хьуна, и АллахӀ Дела везаш хьуна вацалехь. И АллахӀ Дела везашчарех ву цхьа Ӏелам стаг, Ибн Таймия бохуш. Цо кеп хӀоттийна. Кеп хӀоттийна Делах кхоьруш волу стагана. Цо аьлла дешнаш ду и, Дала гечдойла цунна. Цо аьлла: «إذا استغنى الناس بالدنيا فاستغن أنت بالله». Адамийн кхачам дуьне хилча, Хьан кхачам хуьлийла АллахӀ Дела. إذا فرح الناس بالدنيا فافرح أنت بالله. Адамашна дуьненах самукъадаьлча, хьан самукъадолийла хуьлийла АллахӀ Дела. إذا استأنس الناس بأحبابهم. Адамашна синтем хуьлуш хилча, шайн дезаршца охьахевшича, хьан синтем хуьлийла цу АллахӀ Делаца. Адамаш паччахьашна тӀеюху буьйлабелча, цаьрга рицкъанаш доьхуш, царна хаза бала гӀерташ, хьо гӀойла цу АллахӀ Дала тӀе, цуьнгара рицкъ доьхийла ахь, цунна хаза вала гӀортийла хьо, бах цо. И ду хьуна Дела веза стеган къамел. Хьо вуй тахана и АллахӀ Дела везаш? Вай дуй и АллахӀ Дела везаш? Тахана массо а, массара а хӀораммо шега хатта деза: Дала шен хӀунда кхоьллина хӀокху дуьнен чу? ХӀун деза суна хӀокху дуьнен чу? ХӀун деза суна, дуьне деза суна я ялсамане еза суна? Со хьенан лай ву хатта деза, хьенан карахь ву со хатта деза. Сайн дегӀан лай вац тӀехь со хатта деза хӀора стага ша-шега. Ибн Таймия бохуш Ӏелам стаг хилла, цу Ибн Таймияс аьлла-кх: «مساكين أهل الدنيا خرجوا منها ولم يذوقوا أحلى ما فيها». Миска бу-кх дуьнен ахӀлу, хӀокху дуьнен чуьра дӀакхелхина, хӀокху дуьнен чохь долу уггар мерза хӀуманех чам ца боккхуш. Цуьнга аьлла-кх: «ХӀун ду шехь дуьнен чохь уггар мерза дерг?» Ибн Таймияс аьлла-кх: «Дела везар ду хьуна». Цхьаъ оцу ламазе дӀахӀоьттича, и ламазех чам кхеттий вай, оцу ламазех марзо кхеттий вай, я АллахӀ, везан Дела, и ламаз дӀа ма долу техьа аьлла хеттий вай, и ламаз дӀа ма дирзина далара аьлла хеттий техьа вай? Ца хетта вай. ХӀунда ца хетта? АллахӀ Дела веза ма-веззара везаш вац вай. Вай хьанна дуьхьал хӀуттуьйтуш ду ца хаьа вай, вай хӀун лелош ду ца хаьа вай. Цундела дац вай и марзо. Цундела лаьа вай и ламазе сиха дӀадовла. Делан салам хийла Делан элчано олуш хилла Билале: «يا بلال، أرحنا بها». Цо хӀун олуш хилла хаьий шуна? Вай тахана ма-аллара олуш ца хилла шуна цо, сиха молла кхайкхий вай сиха ламаз дайтиш ца олуш цо. Цо олуш хилла: «ХӀай Билал, яра ламаз дӀа а дехкий, яра дуьне баланаш тӀера дахахь вайна», олуш хилла. Цу ламазца паргӀат дахахь вай олуш хилла. Ца олуш цо, оха ламазех паргӀат даха. Цу ламазца дуьненах паргӀат даха олуш хилла. ХӀунда аьлча коьртехь дерг Далла Ӏибадат дар хилла цара. И АллахӀ Дела везар хилла цара, ца хилла цара дуьне дезар. Вайна тахана ламазе дӀахӀуьттича, Дала ларвойла цунна хьалхаваьллиг цхьа жима рукуӀехь хьелойахь. Дала ларвойла цунна хьалхаваьллиг цхьа кӀеззиг сужудехь хьелойахь. Аса и ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа, аса дехар вац йийр ю цунна. Цул совнах бохьун цунна тӀаьхьа а хӀуттуьйту со кхунна, аятал совнах аят дешахь, со цунна кхин тӀаьхьа хӀуттур вац. ХӀунда аьлча деха до цо ламаз. Делан салам хийла Делан элча волчу заманахь Ибн МасӀуд буьйсанна юккъехь маьждиг чу велира бах. Буьйсанна юккъехь Делан салам хийла Делан элчанна тӀекхечира бах и ламаз деш. Хаза а хетта, цунна тӀаьхьа дӀа а дихкина, ламаз дӀадихкира бах. Ламаз дӀадихкича, Делан салам хийла Делан элчано дӀадолийра бах Суратул-Бакъара. Суратул-Бакъара деша волавелча, Ибн МасӀуда бах, шена моьттира цо 100 аят дешча соцур ву аьлла. 100 аят дешча а ца сецира бах. Суратул-Бакъара чекхдаьлча соцур ву моьттира шена бах. Суратул-Бакъара дӀадаьлча а ца сецира бах. Сурату Ал-Имран дӀадолийра бах. Ал-Имран дӀадаллалц саца а ца сецира бах. Сурату Ниса дӀадолийра бах. Ниса чекхдаллалц саца а ца сецира бах. Мел барам бу хаьий шуна? 6 жуз барам бу. Ахьа мел чехка деша, ах сахьтехь жуз доьшу ахь, 3 сахьтехь ламазе дӀахӀоттар ду. Ибн МасӀуда бах, цул тӀаьхьа рукуӀехь вахьтаьӀира бах Делан салам хийла Делан элча. Цуьнан рукуӀ дара хьуна бах дӀахӀоттаре деха. Цуьнан сужуд дара хьуна бах дӀахӀоттаре, ша дӀахӀоттаре деха. Оццул деха дина Делан салам хийла Делан элчано ламаз. Делан элчано оццул ламаз деха деш хилча, вай хӀун лело деза? Вайна ца еза и ялсамани? Делан салам хийла Делан элча ву шуна Дала ша, я Мухьаммад, ша хьуна хилла долу къинош, хьуна тӀаьхьа тӀедогӀуш долу къинош гечдина хьуна аьлла волу Мухьаммад ву шуна. Цо оццул ламаз деха деш хилча, вай хӀун дан деза? Вайна хаьа, ламазе дӀахӀоьттина волу стаг ву дукха меженаш меттах яхаро. Оцу стаге Дала тӀе ойла ца яхар билгало ю шуна. Ӏумар бин Хаттаб цхьана дийнахь маьждиг чохь волуш цхьана стага ламаз деш, Ӏумар бин Хаттаба аьлла-кх. И стаг вара бах шен мажаш ловзуш. Ӏумара аьлла-кх: «Валлахи, Дала тӀе ойла яхана хиллехьара, меженаш саца хир ма яра цуьнан». Делан салам хуьлда Делан элчанна, цхьана дийнахь шайн маьждиг чохь охьахиъна Ӏаш волуш, цхьа стаг чу а ваьлла, Делан элчанга салам а делла, дӀа а хӀоьттина ламаз дира боху. И ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа Делан салам хуьлда Делан элчано элира боху: «ارجع فصل فإنك لم تصل». Юха а верзе, хьайн ламаз юха дела, ахь ламаз ца дина хьуна. Юха дира боху цу къонахчо ламаз. Юха а элира боху Делан элчано цуьнга иза. Кхоазза ламаз дира боху, кхоазза Делан элчано элира боху цуьнга. Цу стага элира боху: «Я РасулаллахӀ, иза доцург суна ламаз дан ца хаьа, Ӏамавехьа шен муха дан деза». Делан салам хуьлда Делан элчано аьлла-кх: «Хьайн рукуӀе вахарх сацалахь. Хьайн рукуӀера хьалатаьӀча сацалахь. Хьайн сужуде вахарх сацалахь. Хьайн сужудера охьахиъча сацалахь». Саца бохург хӀун ду? ХӀора меже шен-шен метта дӀахӀотталац. Юха аьлла Делан салам хуьлда Делан элчано: «Уггар вон къола деш верг мила ву?» аьлла. «Шен ламазехь къола деш верг ву», аьлла. Цуьнан асхьабаша хаьттина-кх: «Ламазехь къола муха дийр ду, я РасулаллахӀ?» Делан элчано аьлла-кх: «Сужуд кхочуш ца дарца, рукуъ кхочуш ца дарца, Дала тӀе ойла ца ерзарца, и ву шен ламазехь къола деш верг». Шен сужуд, рукуъ кхочуш ца деш волу, дина долу ламаз цхьа тиша бедарш санна, хьарча а йой, оцу стагана юьхь дуьхьал туху боху. Юьхь дуьхьал тухий Дала, олу боху: «Делан къинхетам дӀабоккхийла хьоьх, Дала вайийла хьо, таханера ламаз ма дайа де». Шен рукуъ кхочуш а деш, шен сужуд кхочуш а деш, Дала тӀе ойла йолу, Дала тӀе ойла яхана дина долу ламаз, хаза бедар санна, цӀена бедар санна, хьарча а йой, оцу стаге хьакховдо боху. Дала олу боху: «Таханера ламаз лар ма дарре, кхана къематдийнахь ша ларвийр ву хьуна», олу боху. «Аллаху акбар» аьлла, бусалба стага ламаз дӀадирчича, Делан салам хуьлда Делан элчано боху, цо и ламаз дӀадирчича, цунний Даллий юкъахь долу пардонаш дӀа а айдой, и стаг оцу Далла дуьхьал хӀуттуш ву боху. И АллахӀ Дела оцу стагига хьожу боху, и АллахӀ Дела тидам тӀебахийта боху цу стаге. Цу стаге ойла дӀаяхалла цу Далла тӀе яхана. И ойла дӀаяханчул тӀаьхьа АллахӀ Дела дӀавоьрзу боху цунна. ДӀаверзале олу боху цу АллахӀ Дала: «Шен гӀолехь Дела карийте хьуна?» олу. «Шен гӀолехь къинхетаме стаг карийте хьуна? Шен гӀолехь рицкъ лур дерг карийте хьуна?» олу боху. Ойла еш, вай ламаз дӀадоьккхучохь ма ца хуьлу вай Далла тӀе яхана ойла. Ламаз дӀадихкича, массикон даьлча ойла дӀахьуьйсу вай Далла тӀера. Делан салам хуьлда Делан элчан асхьабаш ламаз муха деш хиллера? Делан салам хуьлда Делан элчан асхьабашех вара Аба ТӀалхьа бохуш, Делан элчан асхьаб. Цхьана дийнахь шен дешахь дӀа а хӀоьттина ламаз деш лаьтташ волу, цхьана хьозанна тӀе тидам бахара боху цуьнан. И тидам бахарца ойла дӀахьуьйсура боху цуьнан ламаз тӀера. Дицделира боху цунна шен маса ракаӀат ламаз дина. Велха а воьлхуш, Делан салам хуьлда Делан элчанна цӀа а вахана, шен бала белхира боху цо. Оцу хьозано ламаз тӀера ойла дӀахьовзий шен, доккха къа латий шен аьлла. Тахана-м ламаз тӀера ойла дӀахьовзар йоккха гӀайгӀа а ца хета вайна. И ламаз ца дар йоккха гӀайгӀа ца хета вайна. Ден бала бац шен чохь волу кӀанто ламаз дой, шен йоӀа ламаз дой, шен хӀусамнано ламаз дой, жима стага зуда ялоччахьана, жима стаг ца хьожуш, ша ялочо ламаз дойтехь, ша ялочо иймане юйтехь, бала а бац. Ӏумар бин Хаттаб шен иман динчу заманахь шен хӀусаме а веана аьлла-кх цо шен доьзале: «Вайна юкъахь долу къамел хьарам хир ду шуна, аша иман диллалц», аьлла-кх. Вай мичахь ду тахана? Вай хазниг цӀа а дугӀу, мерзниг дӀа а ло, киса дуьззина ахча а дилла, диканиг тӀе хаа а ло, хьайн ма тов Ӏеса лела, бала дӀа а бац. Ламаз дойла цо я ма дойла цо. Мичахь ду вай? Яра ма ду вайна хьаделла масал. Аба ТӀалхьан доккха хетта-кх шен къа, ламаз тӀера шен ойла дӀахьовзар къа доккха хетта-кх цунна. Делан элчанга аьлла-кх цо: «Я РасулаллахӀ, и беш бахьана долуш хили шена и. И беш ша хьуна дӀало хьуна, я РасулаллахӀ, хьан луучунна дӀалолахь, шена Делегара гечдар дехалахь». Ӏурвату бин Зубайр боху, Делан салам хуьлда Делан элчан асхьаб хилла и. Абу Бакр Сиддикъ еа кӀант хилла и. Асмаи кӀант хилла и. Цуьнан когах лазар даьллера боху. Вай оха замангахь вон лазар олуш лазар ду и. Лоро аьллера боху цуьнга: «Хьан ког дӀабаккха беза хьуна». Хьан ког дӀабоккхучу замангахь хьоьга лалур дац и. Къаркъа мел деза алсам, хьекъал дӀадаьлла. Ӏурватас элира боху: «Дала тӀетессина болу бала ловш, хьекъал кош чохь доцуш хила ца хилла ца лаьа шена, мер дац шен и къаркъа, Дала хьарам дина. Делахь мовха мел деза ахь накха кхетийта». Вижина волу шен ког баккхийта а ца лаьа шена, элира бах Ӏурватас. Делахь лоро, элира бах, шен накъостий бахкор бу шеца. Цара хьалоцур ву хьо. ХӀан-хӀа, элира бах Ӏурватас. Ша бийцур бу хьуна некъ. Ша ламазе дӀахӀуттур ву хьуна. Ша ламазе дӀахӀоьттича, шен дегӀ тӀулг санна чӀагӀделча, сабар делахь ша сужуд даллалц. Ша сужуд дина замангахь ша дуьнен чохь хир вац хьуна, хьайн болх хьабелахь, элира бах. Оцу лоро бах ша ког хадор замангахь цхьа узур ца делира бах Ӏурвате. Ла илаха иллаллах бохуш долу дош бен ца хезара шена бах. И ког баьттина ваьллачул тӀаьхьа Ӏурватин хьекъал ян а ваьлла, тӀаьхьа мета веача, Ӏурвато элира бах, хьабал шен ког аьлла. Шен ког хьа а баьлла, шен коге а хьаьжжина элира бах: «Я АллахӀ, везан Дела, тешалла делахь, я ког ца баьккхина хьуна ша хьарамге», аьлла. «Я АллахӀ, везан Дела, тешалла делахь, ламазе хӀоттийна, нахана дикане бен хӀоттийна бац хьуна ша я ког», аьлла. Цунна юххехь лаьтташ цхьаммо элира бах: «Ӏурват, кхаъ бу-кх хьуна, хьан дегӀан цхьа меже хьол хьалха ялсамане чу кхечи хьуна», аьлла. Ӏурвато элира бах: «Ахь санна хаза, мерза, кадам бина стаг вац хьуна шена». Иштта хилла Делан салам хилла Делан элчан асхьабаш. Абу ХӀурайрас аьлла-кх, ма цеце ду цхьа адамаш аьлла-кх Абу ХӀурайрас, Дела реза хила цунна. 40 шарахь ламаз до цара, цхьа ламаз къобал ца хилла церан. Наха хаьттина-кх цо, муха ца хилла цхьа ламаз къобал аьлла. Ламаз къобал муха ца хилла церан аьлла-кх цо. РукуӀ нийса деш ца хилча, сужуд нийса деш ца хилча, Дала цӀа яхана ойла ца хилча, ламаз муха хилла церан нийса. Имам Ахьмада аьлла-кх, цо аьлларг, тахана имам Ахьмад вайга хьаьжча, ма цецвер вара вай белхах. Ма инзарвер вара вай белхах. Имам ГӀазалис аьлла-кх, цхьаволу стага ламаз до, ша деш долу ламаз бахьана долуш Далла гергахь ша лекха а волу моьтту цунна. ВаллахӀи, аьлла-кх имам ГӀазалис, цо деш долу цхьа сужуд аьлла, цунах леташ долу къа юьртан декъа, юрт хӀаллак тоьар ма дара аьлла. Цунна гонахь болчу цуьнан муридаш аьлла-кх, муха хир дара иза? Шуна ца гой, аьлла цо. Оцу АллахӀ Далла хьалха корта вахьа а биллина, цунна сужуд дина, корта буьззина дуьне ловзар ду цуьнан, корта буьззина Ӏеса хилар ду цуьнан, Делах ца кхерар дуй цуьнан. Сужуд хилий цуьнах цхьаъ, аьлла цо. Дала боху шен сийдолчу Къуръан чохь: «يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون». Дала боху шен сийдолчу Къуръан чохь: «ХӀей, иман диллинарш! لا تقربوا الصلاة, шу ламазан герга ма гӀойла. وأنتم سكارى, шу мел долуш, шу дехна долуш ламазан герга ма гӀойла шу. حتى تعلموا, шуна хааллалц, ما تقولون, шаьш хӀун дуьйцу хааллалц ламазан герга ма гӀолаш». Тахана мел дац вай, ша дерш дехна долуш ламазе дӀахӀуьттуш ду вай. Дехна муха ду вай? Дуьне кад мел дехна ду вай. Дац къасташ мел мех. Дуьнех чам баьккхина, дуьне кад мел дехна ду вай. Вай ламазе дӀахӀуьттучахьана, Аллаху акбар олу замангахь, вай хӀун дуьйцу ца хаьа вай. ХӀун дуьйцу ца хууш вай делахь, вай дехна ду боху Къуръано. Дала ша везар лойла вай. Амин. Дала нисдойла вай. Амин. Дала оцу ламазе дӀахӀиттича, амин, шен вовзар, шен везар лойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولكم.